Yo, welcome back to my channel. Kali ini kita bakal main FF ya. Seperti biasa di akun gua. Nah, inilah, lihatlah sendiri. Lihatlah tuh. Lihatlah tuh. Yo, siapa yang bilang gua bot ya? Siapa yang bilang itu? Awas kau, ku tuntut lagi dong. Emang orang-orang lolot yang suka bilang gitu. Emang orang-orang lolot. Oke guys, mungkin ini matchnya terlalu lama. Gue nggak bisa lama-lama guys yang ini. Sorry banget. Ntar ini deh. Gue bakal sering-sering meningkat. Tapi kadang-kadang ada yang bilang bot. Kadang-kadang temen gue belain. Emang orang-orang ini bikin kesel gue. Mereka yang bikin kesel setiap hari itu ada yang bilang bot. Ada juga yang bilang bocil, padahal akunnya sendiri aja. Ini ambil gesernya aja diambil dari TikTok. Karena banyak macam-macam orang-orang lolot ke aku tuh. Ya guys, gua nggak bisa singkat. Ada pula bebek ke situ. Lama-lama tak main emang gitu. Ngelek, anjing. Sorry. Siapa itu? Yang mau minta pertemanannya namanya ini ya, STM Boba. Nggak perlu ID guys, bisa juga kok pakai nama. Pertama STM Boba, cari-cari aja lah dulu. STM Boba itu kayak ya apa? Gue bakal jelasin guys ya STM Boba itu kayak apa. Nanti kalian bisa lihat sendiri atau kalian bisa download ini dulu. Tunggu. Di sini guys tempat anti ngeleknya. Hampir tak ada lagi. Penyesalan, kata maaf mungkin tak terdengar. Membawa Ami pulang pada bukan kenapa
aku itu guys, mau bawa anak pulang itu berarti ini anak pulang kepada yang maha kuasa. Kan itu lama-lama kok dilihat ini tungku ini kayak Bang Apel punya guys ya, aneh. Yang jelas ya aku nggak ada kok. Aduh, jatuh guys. Ya, ketipu dia. Ya, pergi deh. Aduh. Bersusah-susah nih kalau ketemu susah begitu. Nggak sampai 15, nggak sampai banyak menit guys ya, soalnya aku itu nggak bisa verifikasi akun. Nggak tahu kenapa dia bilang susah banget itu verifikasi akun itu. Aneh kali mama dia. Tolong aku. Ya, mati gara-gara ulah sendiri. Tuh dari belakang tuh kayak banget. Manggil aja gua nggak ada, bego. Tolong aku. Kalian tahu udah Faisal nggak guys? Udah Faisal. Ini doang. Kerja bagus. Apa pula kerja bagus? Kerja bagus. Tolong aku. Sabar. Sabar. Ya sabar. Jadi guys, itu bukan akunku hilang. Yang satu itu yang aku buat itu bukan akunku guys. Sebenarnya itu akun baru gua. Karena gua bosen jadi sultan ya, gua cari akun. Ya kan gua inilah buat akun baru. Terus di situ gara-gara ada orang yang ngehina tuh akun gua hapus. Sekarang itu sengaja guys gua hapus biar bisa ngebalas perlakuannya orang-orang yang suka bilang gua bot. Soalnya gua itu tertantang sekali karena mereka juga aku marah. Bisa nomor aja. Garena apa pula nih? Garena. Lihatlah tuh, lihat tuh. Bisa 6 orang. Juna masih sebesar ini. Aneh guys. Itu sisa masih 6 orang. Aku. 6 orang loh guys. Aneh sekali. Mau terapai. Emang bener sih. Kalau kita udah jago-jago itu pasti, apalagi udah master kayak gua, mana udah 5 kali pula. Udah 5 kali gua master. Nah itu yang bikin gua susah push rank. Yang panutannya Bang Budi 01 Gaming ya, coba di like dulu. Aku ada emot tiban-tiban.
sering pakai itu loh, yang dulu, yang itu aku ada. Waduh, itu ya. Tuh, tadi orang-orang udah master kayak gua guys, emang susah nih. Oke, gak bakal tunjukin kalau gua punya emot tiban-tiban. Aneh kan? Aneh juga. Nih, kalau nggak percaya, gua itu Sultan. Tapi gua itu pakai karakternya Primis guys, Primis alias Adam, karakter paling unik itu. Nah nih, tiban. Nah itulah paling itu. Tuh Primis dong gua pakai. Aneh, cuman ku pakai ikan ininya itu lah. Cuman ku pakaikan ini, cuma ku pakaikan skill. Oke guys, segini dulu buat yang bilang gua bot, lihat sendiri akun gua. Oke, ini ID-nya guys ya, ID. Nah ini ID-nya tuh, catat sendiri aja. Oke guys ya, selesai di sini dulu ya videonya. Oke, aku Bocil Gembel pamit.